Сунатов, Чувашина, Цитилигу, Равини, Фиринджи, Теплегала, Жигуларам, Сиримби, Мальвина Петрова, Пиринди, Бельдихана, Баян, Чуваш, Тельгибе, Литературине, Водорвищем, Школда, Вренди, Гения, Ирина Алексеевна Диарова, Шауам, Гехвал, Эткер, Ятпа, Ергелини, Гень, Проект, Ердюжи. Шак, Проект, Пиргигала, Шмогида, Отпродавая, Неверзире. Сывлых Сунатов, Мальвина, Сывлых Сунатов, Тельгу, Равжизине, Чинахта, Шак, Проект, Этнолагерь, Эткер, Игибинди, Пилик, Мишулдамба, Ергелинзе, Гайна. Игибинди, Вунбилик, Мишулдама, Нашак, проект Ердюжи Пулмасенджиште, Ебенди, Твада Жул, Ку проекта Ерце Пыдам, Малалада Ерце Враса Шанаскилит, Менджинди Зенчинахта, Пиди Пулдарула, Джазем Буштарнаша, Пиринча Ваша Республикине. Кала Заговор Малах, Хамартили Куравчи Зенит Юрия Халан Малах, Эткер, Ятпа, Ергелини Гень, Этна Лагере, Этларах, Республика Тулажинджи Пурнаган, Чаваша Ачизине Пуштараша, Чаваш Чильгине, Культурине, Пелевзень, Пелевне, Туптас Телевбе. Шапла, шапла, шаванбек. И берунда Чаваш Чильгибе, Культурибе, Пиде Казакланзах Шлетпер, Терле-терле Тельбулузем, Ергелетпер. Камзембе. Ага, кажал, и бер музыка, инструментче, Хадрлигень, Фомиряков, Николай Андреевич Патель, Булу Иртердемер, Литература музея инжень, Кильзе, Перембе, Иван Яковлевич Яковлевпа, тогда Чуваш халых юмагезембе квест иртердеш, ундан и бир Шубашкара экскурсия гильзегарамар, Чуваш террень музея инже, Чуваш нации музея инже булдамар, Киеве хулаба палашамар, Кайран Шуржола гайрамар, космонавтика музея инже. Аджазене мэлес уйлаза илеще? Аджазем, взем терле регион зенче бурнаган аджазем, Шабах Чуваш Чильгибе шиган на мероприятии зене конкурсене худшинза маладугаше е конференции актеслехрен тюмень облаженже аджазем. Везем конференцинже шабах Чуваш лыхшинжен галаза барза жиндерн де шамба везене кундаяна. Аджазем тогыр региондан гилзе житрешкі жал. Азынса духарха? Пушкарт, Тудар Республики, Чембер, Самар облаже, Мускав хули, Чулгула хули, Тюмень облаже, Хамарын Республикран, Саратов облаже. Вот тоғы региондан пиде маттур пулдарулла ажазен бұштарын. Бұзен ежі бұзық пүлде? Аллы ажа бұлжы күжал. Күнбекке Шлеме пушланрамба пулманчыға, күжал от Алла ажа бұлчы. Шавдери маттур пулдарулла ажазем, тілінзе ғаймалла. Мінре балыр аша кевізім, Чувашла ғала жаше? Чувашла, вот үтті жұлзен бет анаштарзам, күжал уйрымақ пулдарулла ажазем бұштарынна. Шав Тюмень облажын жеземінде Чувашла білмешші, анжақта ғында қалазағы барас келет. Пач Чувашла пілмен хирача, чи юлашки гунра Чувашла. Предложение земгаларе. Шавдере завындарча. Унзырбушне перинда давитха кашны гунах. Аджазем вижушкана байланза. Урок сен булны берен. Вырыз аджазен. Пушлан, Чувашла калашма пушлаган. Онлан аще. Анжахта пэдембех калажаймаше шавзен ушкане. Тада шабах Чувашла пиделайх пылеген аджазен ушкане. Урок зем мэлэри хиртне вара улда. Урок зем воя мэлэ бейртне. Урамра, ужезы влыша, взене нигамда парта гушине лар. Ман, выляза иртерне урок сене, тірлі-тірлі үгерджік сенбе, узы гурза. А уйда скелеті да, республика ратепленне ажазем худшынны юнды? Худшынны. Калыбыр? Калыбыр, Шубашкарды, Водырзакырмы, Шкулда, Веренеген, Сеслюкова, Регина, Волнаци радио инже, Аджалых ургамахи передача на ерце бұрайды. Вот Шавгелі, Чуваш Республикин жән, ондан Мургашайын жән, келзе житне ажазем, візем пөчікке бұлзасында, візем үнде чынақта, вот Чуваш Чильгибе конкурсын жәшін дерне ажазем. Ми жерен бұшылаза ми жечен? Ажазем түрлі үзімре ажазем, Тюмень облажын жән, чигі жәнне, Сағыр жылда, вот Сағыр жылда мұшылаза, вынулды жылдаран жән. Үйдам қадада, вірендеген зенчен камзен бұлны? Вірендеген зенчен, пір ұлжын мазырынде Александр Марсович Степанов херіқ мұшқылды вірендеген, он байы бір пиде татшыны шлет бір, тада вынды құр мұшқылды Любов Васильевна Кудрявцева күжал бұлжы. Вежетерлі үзімре ажазем, вежетерлі вірендеген бұлны? Вежетерлі вірендеген бұлны. Мүлешен әліқсен ғыртне күжал? Шавшен әліқсемінде лагере урыхшыртре вырнашны. И бир яланах вырманды юмах лагерде бұрынны. Екерен барысыра бұрынны. Күжал варай бир
шербі ұқылынже, шылдырлы лагерде болдымыр, чи республикари, чи бұзық лагерде. Тұға кезіне, ажазым күнді келдек ая, ше кам заплаштарыны пачалығы? Путевкіне пәдімбек врендю министерстві, пірінші ваш республикінже врендю министерстві ұйырать ұқша келдек айманде шау автономи ердю жезем. Регионды автономи ердю жезем саплаштарашы укшине. А жазем онда пәдембек тюлев зырбурынашы, пір бұста дүлемешші візем. А жазем шуғыш не білес келей хызем қалаймашы бұлзанда қалаза бар? А жазем келеде қайманға, тебір жылда мүлем айду баржы келемедезе қалашы. Вот түмензем халінде тада тұры жара құтшыны бірға конференцизене. Вот а жазем чынақта нумайыжы, вижім жыл келіне. Кыжал деп регіліне, пілдір келіне, чулғылар екер ажа, пілдір де келіне, ол кыжал да келіне, тебір жылда келедіп, қайырын әксеріне тұры жұпта, конкурсене құтшын завара, тебір жылда келіп, дейді. Ажазем чынақты пиде қавғаланза құтшын ашы түрлі конкурсене, пұр конкурсен жеде, ебірінде қамырын ішсене, пәдембек шау абатчен дұза бідерме тұрышына. Ажазем вит хәвізем үтті ұшқынри ажазем беде палла жашын, кала жашын, барай бір шау шылдырлы лагерде мероприятизене де құтшын ма тұрышымыр. Ну, пірден пір бұл жы бұл еккемі швырын ежіндімір, үттіне пәдембек пірем швырын. Пүйде маттур пұлдар ұлла жазем, юрлашы, ташлашы, сывы жирашы, калавзем жирашы, үгереші. Мүлі пөдемлі де ұдыма бұлдар адрезер? Шағынбек лагерзене шулдалықра икке дұзанда лайық тезе жұплат біребер. Вот шулла бірі, тада хелле. Мін бе ұйрылса адрашыға жаба жазем, штан ұйырза елеші бере әткер етіну лагер бұл нене. Пирін шағынбек галстук сем, қашыны жұлақ бұр, шыбақша чываш ялаве бұррынен де бір, Раше бе бірле бұррыне, Шубашқар бірінші ваш республикен тепхулы бұлнынен де, Шубақ шыған бе галстуға ебір, вот, Қашыны ажана барнелет бір, аға. Бірін қамырын ялау бұр, әткердезе жүріні ялау бұдына пілдір дударды Чынақта ажазем чывашдум не приде тұғын маспырдезе қала машы візем бұрде чывашдуме бегіліне хозен. Үйдамға күнда візем ядарлы ұявра, е візем қашыны күн жаплады құнайы? Күнда ебір пірін ятпа, Ужылаған линейкіра, перендятпа линейкі дұны, вот шавында ебіргінді. Ажазем ұтларақ чүхненде хызендум деребек жүреші, ерікле жүреші. Анжақта Шағынбек ұяв зенже, лагер хубынныне, ужылныне, музейзене қайны жүхне, вот Шағынбек чывашдумне. Візем қашны хызен тұрғынжы чывашдум зене зегіліне тілінзе қаймалы хыжы бір зенже. Үйтмазырақ. Вот Тюмень облажинчен ажазем, Самар облажинчен, візем пурде хойзен тумдері бегіліне. Калажеве улжын задрадзе візен? Улжын задрадзе. Вот аға вірінне әдені Самар облажызен, тударзен ара дені аға вірінне, ебір аға шапладет бір бұлзан, візем ара әдеші, ат пелебей хулынчен, пір аржына жагіліне, ол шағырдаттар за чывашыла калажат пелебей хулынче, чывашыла вірін мес пірдет. Ашамы жын түбі бұлған дегенде? Ашамы жа, ат тебе әне чывашылыға ала жасшы дедет. Сүре бұлдар ұлла жазем келіне, ағы чын бір облы жын жын, хиража, тваттымыш клас пілеріне хиража, Ксюша атласкер, волвара пір японец па, Морозов ағытсы елдім деде аға дұйра, губернаттыра әне чын бір облы жын жын губернаттыра, манашан баяны ғында дед. Ирина Алексеевна, шидес шол, еткер ұжылады? Ұжыласа шанзақтыр атпыр. Мен жүндезесін, ол республика шайынжи проект, она прағашыламаса шанзақтыр атпыр. Мен жүндезін проекцием візем, түрлерен проекцием ұжылашы. Күжалын дебі үйге проекті ердюжі болдым. Июнюгінжі сазвезде лагерде, ебі нумайчылге пілеген проект башылерім ширемеге ұнғушы. Онда жазен вырыс, ағылжан, чывашчылге смені бұлжы профилі смені. Ну, те бір жылда шақ этнолагер еткер ұжыласай бір шанзақтыр атпыр. Шағын ба үтті регион зенже ажазене қамыр республикари ажазене чынзе қаладып, терлі конкурсене құтшын малла, терлі-терлі олимпиады зене құтшынза, вот чывелдейчіге жердет бірін, расшейри войы конкурсене.
конкурс. Олимпиада. Олимпиада, регион зем хушинчи, олимпиада жайне житремер. Ундан регион зем хушинчи, савазин конкурзе, Вера Кузьмина яджебе, вот Ергеления савазин конкурзе, Ольга Ирзем яджебе савазин конкурзе, Булат Пирин. Вот шал... Эткер иртерегень, расшей жайнчи, олимпиада булать, манан расшей атлачыжывал, ша конференции республика жайнчи, расшей жайнчи ердетвал, вот шавынбе конкурсене хутшынза, аджазем этнолагере лекме булдараща. Пан Хигала жужым пызыктав зама Хигала тапхизе плетели куравчызе маза Ильгередеп перенде белдегына Шубашкарды вадырвищем школда Чуваш тілгебе литературине врендеген Ирина Алексеевна Диарова бульче и бир шул зеренех эткер ятпа ергеленеген проект перге калашырмар шагынба хамыр калашава вишлетпер эфирда тепредел булчень.